What's good, YouTube? Welcome back to another video. Abeg, why I dey bring am up now? Because this thing don dey too much since I never rest. Guys, I'm not happy. I'm not happy. Like, I don't understand. Eh? I don't understand. Why person go dey for house, you no go fit drink water drop cup? Why person go dey house, you no go fit drink water drop cup? Wetin I do? What did I do? I do bad, I do bad marry your brother? Wey be say every time, every time, you go dey send me message, dey send me voice note, dey tell me nonsense. Abeg, make una follow me judge this matter. E dey good? Eh? For pregnant, I never even born. You don dey send me message say if I no born boy, make I from the hospital dey go my parents house. Which kind talk be that one? Which kind talk be that one? Like, the thing dey annoying. This thing is not the first time, it's not the second time, it's not even the third time. It's not even the third time. I'm sending this message because I know say you dey see am, you dey follow me up and down for my social media, you dey watch me. So you dey see am. Abeg, I dey warn you. I no want any problem. I dey warn you, I no want any problem. No come my house, come make any trouble. Because you no go like my action. You no go like wetin I go do you. You no go like wetin I go do you. No be you dey marry me. No be you dey marry me. I dey tell you, no be you dey marry me. I don tire. I don tire. If na the madness, na since you dey claim say you dey mad, say you score score dey your head. Eh? Me, I go tell you say my own na times 10 of that your own. Because if I born, whether na girl I born o, or na boy I born, you come here, come make trouble. You no go feel like, you go dey shocked with my action, because I don see am say na because I dey too calm, like I dey always wan make peace. I dey always wan make peace. I dey always wan make peace dey, because e no good say family wey you dey, you go come dey make problem. I don see am say that this thing now dey come be like e dey be somehow. How can you be telling me that I must give birth to a boy? That if I don't give birth to a boy, that I should go from the hospital, that you will bring a wife for your brother. What does that even mean? What does that? Is your brother complaining? Is your brother complaining? I dey ask you. Your brother dey complain? How many years sef wey we dey sef? Okay, how many years I dey? How many years wey your brother dey? We no go rest. Some people dey marry dey for how many years? They no even see pikin born. My own now na boy, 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 boy. Na him come be the problem. I be God? No be the one wey God give me I go take? Abi no be wetin your brother put for my body I go? Na me dey impregnate myself? Abeg o, abeg, abeg. Why I dey bring am up now? Because this thing don dey too much since I never rest. Eh? As you just hear say I get belle, na so. Make e be boy o, make e be boy. Which kind talk be that? E get the one wey no be pikin? E get the one wey no be pikin? Women are doing a lot of great things now. Na to born boy be the thing? Women are doing a lot of. Am I not a woman? I know what I'm doing for my people. So what's that? Make e be boy, make e be boy. Abeg, abeg, make nobody stress me. If you marry your own, or for that your husband house, make you dey born, make you pack 12 or dozens of boys give am. Abeg, make nobody stress me. No be me dey give myself pikin. Me, I dey happy. Anyone wey God give me, if na boy, I'm okay with it. If na girl, I'm also okay and happy with it. What was all this? Person no go fit just dey happy. The next minute, I don't know if you're a monitoring spirit. Every time they go monitor me for my page. That is why I'm sending this message for you. Because I can't even call you. I will not. But I dey warn you. I dey warn you. Any day wey you hear say I don born, eh? Even if na girl I born or boy I born, you come here come make trouble. I swear to God, wetin I go do, wetin I go do you, you no go believe am. It's this time to dey quiet don finish. Anything you want now, we go dey do am. What's all this now? I no go fit rest for my house again. I no go fit drink water drop for my, like, I no go fit dey rest of mind. Before na carry belle, carry belle. Why you never carry belle? Now belle don come. Now na boy. What's all this? Abeg, my people, make una follow me judge this matter. Is it good? Is it good? Is it good? I will not rest every time. So this, if I put the voice note wey this my sister-in-law sent for me, una go help me cry. Sometimes I dey cry like, why? What's all this now? What's all this now? Why won't I have peace of mind? I'm just doing this video to inform you guys, because anything, if you come here do any rubbish, I will not take it lightly. I will not take it lightly at all. Because the threat is becoming too much. It's becoming too much. And I don't like it. Me, I'm a very peaceful person. But e be like say the people no dey like, they don't like person wey dey peaceful. Na wetin I say. So anyhow now, we go do am. I no go dey here, person chance me. It's a lie. It's a lie. E no go happen. E no go happen. You dey hear me? E no go happen. E no go happen.